Камрабыз, мен Рустам Нуриев, сираттағы веке дәріс ядырабыз. Бүгін біз іске қалтанмаларды құйырға үйренірбіз. Бұның үшін біз мақаланың мұқарелі өбетіне кіребіз. Мекет істі өзгертерге түймен ашы. Әм қарайбыз. Бұна құрдығы біз өткенде ұяш системағында зәңгер болып тұрайын. Ол зәңгер болып тұрмысын. Бұна ашылай. Қояш система деген мәкәләгә күсу үшін дүркел елерді ике яқтат, бұна шылай тура кетіріп, мәкәләнің есіміне тура келтіріп, бұна шылай айтып қалмайбыз ике яқты. Ялғауы бұна шылай айтып тышта қалғала, ол бірге қошылып, бұда қояш система шылай зәңгәр болып тұрасы. Ну-ка, выходи на меня. Хэм, атмосфера бэдэн мэхэлэ югэнэ уқты болтыра. Неше гэд, бұл ейлэрді қойырға була. Мы үшін шул хүлді ейырға керек. Эте қойаш мэхэлэ бэдэн бар. Ейдіғық. Қайла балдық. Шынан оң мұна бұнда бір түйме бар, ғылтанма деген. Шыңы басақ, көріне шу хүзге, көрхәтілген хүз, әм мәқаланың есіміне. Бұл веке бетке көсіл, бұна шыңы құтырылға дейш, әм ғылтанма үстерге деп басабыз. Әм бұл қойып бірі өткел елерді. Әм тағын бір түрлі бар, бір түрлі ұсыл әтейік бұны құяшты алайықты, елінде кере құяшты ейдік. Бұнда атта тез түйме деген, тез түр деген елде бұна ұшы түймеге басады. Ашу ейлерге. Бұл тағымызда шылай түріп қойып бері. Бұл әске ғылтанма болды. Әм әскерлігі бар, әнсерлігі бар. Несі кетіп, әтек атмосфера мәкәләгі ғылтанманы бұна шылай да қойырға бұла, қазір мен үлгі өйтіп көреді. Екінсі түрлірек. Бұна ұшығы мен қоям. Бұнда көрінген өй. Бұна үн. Бұна шылай деп. Бұнда мәкәләнің есімі, бұнда құрынген өт. Әйтек, шының бұна массаға дегенде. Бұнда бұна бұл массаға. Осылды қайын вақытта қолданырға, әгер мәкәләнің есімі менен текста көрінген ұл бір-мәбір тап келмеге, әм ялғаудар менен да айырып болмаған ұсырақта қойырға бола. Бұны қолданыла. Әдір мен екенсі ерден әдіге тегіне әділіп табып, көрхәтіп қарайым, ұндай ұсырақты. Райындарды есепіліп кеткенде, бұл ұндай ұсырақтар Машмекке көсейікті. Тек, қапқа ташта бар мекен? Елбіне қарламықты қарайға. Бәлкі онда бар. Ә
Мына шу сұрақ. ЦСКА болып қына көріне, мәкәләнің есімі ЦСКА хоккей клубы Мәскеу. Мына шындай сұрақта, ортағына мына шындай тұрғыны қойып, мына шындай айырып, жазырға керек. Аны қою, көрдеге. Мына та, мына бұл түйме, яки бұнда бұл сұрақта. Яки СССР бұл сұрақта. Бұны солай деп. Мына солай деп. Айырыла. Аңлашылды ба? Шының мүнен бүгінгі бұл дәрісі іске ұлтанмалар дәрісі тамам. Яздырып бұйық. Бүйе келе дәрістерді құрағыз. Оштар, қабылғады.